Ibiki twonsomye hajya hirya nutwo je nisomye. Yemwe afise musiteri wa muntu mama we. Turabe hagarika. Nini, ikirego- Ndakubwira ko nkunzoga mu kinyegero ugaharira. Hajya hari umuntu je. Ndakubwira ko nkunzoga mu kinyegero nawe wivye. Hajya hari uwo nivye. Nsanga sitoke yose yaheze ntazi ingene yagiye. Umbwira ngo Bana, amakara yaheze, ngo ibiharage byaheze, ngo umuceri waheze. Mwiyinga imwe mbanaguze ivy'ukwezi. None je hano ndagucira urubanza wowe nama ndakubuza iyo wazinyoye. Mbe uwe mwari mwishiranye ninde? Eka bari bayizaniye wewe si wari uyitumye nte. Nsomya rero. Nsomya. Mbwa nawe ntuce uza uramfata nabi nawe je hano ndagucira urubanza. Nsomya. Mbwa nanje ntuce umfata nabi sinama ndagucira urubanza nta nako nari bwanwe. Amusore yuzuye. Ubona none nari bwanasomeko. None uri mushasha mu kazi canke uri wa kera uri mukambwe? Nagomba nanje numvirize ibyo mwancuze. Abandi mu kunywa inzoga bahera ku kayeri, kariya kayeri gatonya. Akabaju. Reka kayera atako nkunda. Wowe ucuheza kuri musiteri y'abantu bamaze imyaka 20 bazinwa. None je ubona nari bwasomeke hera kitacyuzuye he. Ubona je nari bwigere nsomako. Ntuciye yuzuye ubunye. Ndakubwira ati wowe uja mu masengesho ugaca umbwira ngo nta nzoganwa. Twebwe tunywa inzoga tukazibura kubera mwebwe abakizwa muzinywera mu binyegero. Karibu karibu. Umeze neza? Ngaho ufise. Hariho Royale, hariho Akamsteri, Beshu, Baju, na Primusi, na Brake. Nzanira akamusteri. Akamsteri gashushe, gashushe. Go. Kana mambo. Bendagira kutaka. Sinatete? Yugura shani mwewe. Bamwe kuza baransarira. Kakugwe neza. Murakoze. Yego. Karibu. Sawa. Go. Upime. Oyo. Akantu nkunda kariho. Ash, kaka msteri. Karahari. Ibe yacu ari yayindi. Yego. Nagatebe nshira. Nje impande y'uno wundi muntu mbareshe class. Go. Ane kurondera amahera burya. Nyatari. Umuntu ni. Hewe. Ni jewe. Gote. Ni sawa. Aho uri mubiki? Naje gutembera. Waza gutembera? Naje kuramukanya ni impare na. Akonze ari mu kabare. Ne mu kabare ntihagenda. Ibi ni biki? None ni ibiki twonsomye hajya hirya nutwo je nisomye. Yemwe afise musiteri wa muntu mama we. Turabe hagarika. Ndakubwira ko nkunzoga mu kinyegero ugaharira. Hajya hari umuntu je. Ndakubwira ko nkunzoga mu kinyegero nawe wivye. Hajya hari uwo nivye. Nsanga sitoke yose yaheze ntazi ingene yagiye. Umbwira ngo amakara yaheze, ngo ibiharage byaheze, ngo umuceri waheze. Mwiyinga imwe mbanaguze ivy'ukwezi. None je hano ndagucira urubanza wowe nama ndakubuza iyo wazinyoye. Mbe uwe mwari mwishiranye ninde? Eka bari bayizaniye wewe si wari uyitumye nte. Nsomya rero. Nsomya. Mbwa nawe ntuce uza uramfata nabi nawe je hano ndagucira urubanza. Nsomya. Mbwa nanje ntuce umfata nabi sinama ndagucira urubanza nta nako nari bwanwe. Amusore yuzuye. Ubona none nari bwanasomeko. None uri mushasha mu kazi canke uri wa kera uri mukambwe? Nagomba nanje numvirize ibyo mwancuze. Abandi mu kunywa inzoga bahera ku kayeri, kariya kayeri gatonya. Akabaju. Reka kayera atako nkunda. Wowe ucuheza kuri musiteri y'abantu bamaze imyaka 20 bazinwa. None je ubona nari bwasomeke hera kitacyuzuye he. Ubona je nari bwigere nsomako. Ntuciye yuzuye ubunye. Ndakubwira ati wowe uja mu masengesho ugaca umbwira ngo nta nzoganwa. Twebwe tunywa inzoga tukazibura kubera mwebwe abakizwa muzinywera mu binyegero. Sindagufasha. Erega natwe turanyotewe. Sindagufasha. Nanyoye kamwe hari umuntu mbane hari umunsi ndagufasha. Umukobwa wawe yambwiye ati no muhiro urazizanaho mwishagoshi. Hari izo uramfatana. Je hari inzoga uramfatana muhira. Ndagufatanye. Ubu naho rero umbwira gute? Amahera wowe wenywesheje. Ndakubajije amahera wowe wayiguze wayakuye he? None je no kuvuga ko atanu umuntu azongabira na bitanu nta n'umuntu azompezagiza na bitanu. Mbeho mu kunywa inzoga uyifuka. Iyi ni inshishiro uyishirako rekura bakubona abantu bose. Tora none dusangiye. Na wewe ngurira gwanje. Mubwira mpe musera. Yandi nari mfise. Ubwira mpe musera. Ayandi mahera nari mfise. Nakana ko n'utundi tumuntu. Soma turabe soma. Oya kirabura. Banza usome. Oya banza usome we. Soma ko dukeye mbone basi kunywa, nywa dukenya. Oya banza uncire ikuzo. Banza usome nta nakimwe ndakurekuriye. Data wanje uzoza urazinywa ku mugaragaro. Apana kuza munsi y'igiti. Mbwa nuko nyene mbashaka kwica akanyota bisanzwe mugabo nta muntu ntuko. Erega nka je ndi umugabo wawe jewe cugazo. Utegeza kumbwira ati mufashe wanje. Jewe nukuri. Namba ari ingwara, namba ari iki? Nsigaye mfise inyota, ifanta zananiye. Ukanywa ndabiza pana kunywa winyegeje nkuko wonya. Erega we nkaho oya nk'umubanyi akubonye ukanywa icupa. Uvuga ngo uza gusenga ngo urumuririmbye ngo urumukizwa nkaje ndayigufatana ukunye nuko. Wasigurike. Aho usanga ni taburinwa. We ni kubera ucunkarira rega. Ico gihe waranyambitse ibarurantuka kuri kamwe gusa wambonanye ne ndabikubwiye naho mbaho ucunkoze iki. Gusa sinzosubira cyangwa nawe nzoza ndabikubwiye ubu akeneye dusange. Nakubariye banzu jengane aha narinje kwigurira nta ngorane nkwa. Banzu nciri kuzo kukambonanye. Je naye nasomye ko dukeye. Ko wahora wizana ukazinywa. Ugiye hora agucira ikuzo muhamagara n'uwo abanza ari gucira. Nta muntu numwe twamatu nta muntu numwe je twamatuzanana ndizana je nyine shaka baza uryo muhungu akorera ngaha nta n'umunsi numwe je ndazanana n'umuntu sandaza je nyine ingo hano shinkingo nzana akamuseri nanje akamuseri kamwe akamuseri ndimo rihisha imbere turisha imbere ni 5 keno zana sanga meze kuyakorayo Kumfata ntarana gasomako ndamaramaye mugano ko ndagasomako gaciye kantera n'isoni ko ndashyize ngaha nanjye sinikiye. Karakanye karafuse ma akabare muri firigo karafuse akabare muri firigo karafuse bazurinde muvundire umuriro kagutembe neza murakoze. Ane mupfaso. Zani nzoga yatwande tumwiye kwawe. Yitwimwa mu nyuma kubera. Kandi ntayo urasoma. Uragana asha uragana. Asha ntihabakizwa bakwirukira. Soma. Soma nta ngorane ubu ndakurekure kubera mbonye kunywa. Mugabo nzoza ndagutemberana mu bubara abandi bakubone ko umugore wanjye asigaye nta ngorane. Mugapana ku kandi shakabire. Bijya bintu byo kuzura korakora muhira. Ni kosa rinini cyane. Tereka imbere zawe nta ngorane. Kandi unywa amusiteri ayitereka neza akabona ko ari amusiteri. Erega ko ntabyo menyereye n'ubundi nisubira akanyota. Akanyota niko gatuma. Bane mupfasa. Ntubona ko mbwa abagore bamwe mumeze nabi. Wewe ngaha amafaranga ndasoma ibintu ugaca ubigabanya mu nyuma kugira ngo wironkere amafaranga uza kunywa inzoga. None ko nawe ndagusaba ntumpe kandi nanje umva afise akanyota. Erega umbwiye ngo 10,000 ngo 5,000 utambwiye inziguro ntabwo ayakoze iki. Kumbe nayo wowe ugomba kugura inzoga. Nkawe je umbwije ukuri ati 5,000 nshaka ndakugura kamusiteri. Njanda kubwira ati ubikoresha ubwenge genda ati gatuma umukozi ukanywera ngaho indani. Mugurumva nkanyu wahuruza ngaho wibonora buke buke unywa musiteri. Sivyo? Abantu bakakubona babanye. Mugabo ntawe urabimbarira. Rega n'ubundi reka kuvuga gose. N'ubundi kubera nyene ndabigira mu ibanga nawe reka kuvuga gose kugira ntunteza abantu nyine. Erega rero ikintu dukeneye kandi n'abakorera inzoga bakeneye barakeneye kumenya neza igitigiri cy'abantu bazinwa. Urabona nk'ubu ziguma zibura kubera iki nta gitigiri nyizina bazi kubera mwebwe muzinywa mwinyegeje. None ko hajya muri Brarudi bazikora bapfa kuzikora atagitigiri baba bazikoreye, nagira inzoga iguru wari we wese. Oya, haji ihinguro ryose rikora ikintu riba rifise abanywanyi bavuga ati dufise abanywanyi 200, baca bakora ibihwanye n'abanywanyi 200, ko baraza ati nk'ubu je cugaze muri brasserie baranzi ko muri seri 5 ku munsi. Bajya bose bazinywa barazwi. Nta muntu n'umwe anywa inzoga batazi n'igitigiri cizanwa. Burya rero ubu unye bakuriza uhwanye na twebwe. Nanze nsome. Bakuriza uhwanye na twebwe. Mugana aho ucuvuga gose, vuga buke ukereka naho wovuga gose. Muri make ndiko ndaguhanura navuze cyane ni wo vyumva. Erega urumva muri brasserie bakuriza uhwanye na twebwe. Nk'ubu tekereza kuvuga ati jewe njiramo igitigiri ciwanje nanje nje mu banywanyi. Erega navyo naho batakwandika ku rupapuro. Oya vuga buke kubera n'ubu naho uvuga gose n'abandi burasoma. Soma. Kubera n'abandi soma tuyimatwe niyinya. Bamaze kumva ariko uravuga gose bagaca babimenya, mugabo bagoma bavuga ngo ni mukacuga. Ugaca bumva ngo ihinguriro nkanaka ngo ibinyobwa byabo ngo ntibagifize ubushobozi bwo guhingura ibinyobwa, ubushobozi babufise bukwiye. Kumva ari kubera mwebwe mwajemwo bashasha batazi gitigiri. None kuva kera hose nkizinwa, none barabizi ko nakijijwe ko nahoze ndazina. Barabizi ko nakijijwe none nanje baguma. Cina gutwatanze gunywa kandi bambwe tanze gabanwa. Nase kuza urampambarira. Ubu rero dukeneye muze muranywera ku mugaragaro bamenye ko munwa. Ntihagire inzoga zisubira kubura kubera mwebwe muzinywera mu bikwembe muzinyegeje. Iyi nzoga yarabishe ikore urumva ntajye kuzura yinywa unyegeye. Yishire neza ku mugaragaro avuga ati mbe ningo ndagira umuco canke tubanze dusangireyo. Nuko ndagukunda nahandi ho. Nukore we kwaje twahukana. Ibi birabujijwe n'amategeko ko umugore anywa inzoga yinyegeje umugabo. Uwo mwana aragana kweri. Ya muste. Inzoga yomutse kweri. Irahiye, iraryoshe, nta kibura. Madame, ngo ngiye kwibwira abantu nubo nimaramaje nkunga nkamaramaze nawe mbere nije niba nimaramaje hakuru. Wewe rero fate umwanzuro, fate ingingo, ukizwe burundu canke uhitemo kuza gusenga aho basanzwe bazinwa. Ko nkubu ugiye gusenga mu idini batanywa inzoga bagaca baza barabona ababanye unywa inzoga nikosa nukuri. Wewe hitamwo, jewe nemeye kuza gusenga aho banywa inzoga ndazinywa ku mugaragaro, canke namba uzogenda mu rushengero iwanyu uvuga ati ndabasabye jewe byananiye nzogoma nsenga ngaho iwanyu mugabo agacupa ndakanwa, bakwemereye karibu. Byo kunywa inzoga winyegeje mu rugo iwanje ndabisezereye, ntabyo nkeneye. Murakoze. Imarire dore niyi ntayo nwa, turagarukana ku mugoroba. Turagaruka ubu ni saa 6. Wibone saa 6 wari kugaruka saa 10 kunywa iyindi. Nakuri. Upima. We mupimaye. Akirira icupa ntajye nyweye.